time. Hayi yabona ngoku. Jakusayi-counselling ngoku time. Kuba yikho le. Sebesitshela into yakho ngoku yogoko ngoku. Kusekho mnandi apha endlini. Yiko uTens. Hayi. Wadinga akayicholi tulo nondindwa lo ifoni. Ngoku khona umuntu uyagowa seke wasuka kokansila umuntu ogowayo. Okansila sicela bazi ntoni ngogogo. Not okansila timer. Counselling timer. Yayibona into yena ongafundi iki. Yintoni counselling? I-counselling timer kusiwe kwezi ndawo zotshekiswa ingqondo intoni. So that ulibale yonke le nto eyenzekayo timer. So mama ufuna ukuthi andiphilanga. Anibhadlanga mina ngwasebhofolo indaweni yamagezi. Mansani kawuhambi uzaba late esikolweni kangikhwelele kaye esikolweni. Intoni kana? Hamba manje esikolweni yakho i-counselling kaye kwi-counselling wena usewena kuqala i-counselling. Esikolweni counselling nyanyile ngantoni. Ezothando singenaphi i-counselling? Kahambe man. Man khawuvase man time. Yebo lofa ngingathelile lesefipi emakhumsha ngingasenzela ilahi iminkunzi noma uthanda ilahi khale sami isiginqe manje ithi jump wena uthi how high jump Intoni lo muntu lona angabambi ifoni? Sis. Abona imiss calls yi-204. Noma uyilahla kude nale phone le. Yo, umsayeli kamama yakhe. Iphi namba kamama yakhe ibikhona nje apha? Ngathi nike ndifile. Uthixo akanifuni qa emhlabeni. Nendifile. Behle ndiphilile unjani wena? Yo mntanam uxolo mangange ndikuxelele kanene. Ubaby wafika kaloku futhi ngoku siphumile ke ngusiyotya out. Ngoku uyayixolisa ifowuni loo nto namhlobo wam. Mntanam uxolo mani enye into endifuna uphazanyiswa mfowethu mani. Sihleli kwi-table for two. Sisebenzisa ama-fork and knife. Uyazazi ngesento zakhona. Uthina ngoku uthi nizikhuphile. Sizikhuphile no baby. Kudala nizobetheka kwakuwe. Vule hayi umandi banguwe. Hayi manje usalungisa into zakudala for no baby. Manje ayazi bonke ixesha elide bengekho nawe ude wathi ndiyagowa. Hayi. Kulungile siseDubai ndikuxelela nje. Umuntu ndim kwekho ma. Ewe majonga. Sawuthatha iveki yonke phaa mani sifuna ke sibuyise le nto esilenkileyo. Ungancami ngozonqoba. Awuzobakho. Andizubakho ndawuya ngolwesithathu weveki ezayo ngoku. Uzawuba ndedwa kona ngakufunda. After apha bambehleni sityile mntanam siyolala esemthini sibhukile kwekho emashiti namhlophe. Uyayazi kodwa thina ama-levels ayakhuphuke leke kusisa nje. Hayi kwekho umntu ndim. Kube mandi kakho ne. Okay so. Stop. Yingombehle yabo soze bahlukane nami soze bahlukane ndingayazi uba bandifuna ntoni. Andifuni mntu mani ndifuna uzilalela mna. Hayi suka. Ayithini le nto madoda. Phinde kokugqibela. Ntoni phela intoni ungayicholi nge-mistake sithando sami. You have reached the mailbox of Sis. Khona lo mlungu kuVictoria uzawuphendula ifoni zabantu. Nyenyato nyonye.
Oh madoda. Ke boy ngincede ngodibana nawe. Utata yakho kuthini? Awukhona mntana. Ukhona phi? Na uhle pha endlini akathi nokutya pha. Nansi esiporo zakhe zinokudonga pha endlini. Angafike nofika nalo phela. Uthina ngofundini? Utata kandimazi musekho wena umuntu. Hey, ndithetha Awukhona. naye useDubai la. Awukhona mabele. Utizibili boco pha utya ngefork and knife. Hayi nangi yagowa uphelile pha endlini. Hayi kabaleke pha kuyi. Hayi ndiyaphayana ngoku. Yo, Hey madoda hayi, ntona hayi. xolo kangaka lo. Hey, awuthana. Yes sis. Umntacima ifoni ixesha elingaka. Ndayazi lapho umuntu ububhubhile mhlawumbe watyiwa ngoxa mdala. Ngokucime ifoni. Into nesithando sami intoni majola intoni dating cow sithando sami intoni mimi. Kawuphendula ifoni. You have reached the Sis. Welcome to voicemail. Yo, intoni madoda intoni nathi Cumazulu. Yo. Hey, utaseDubai. Uyaphi kizaphi zakho hlala apha phansi. Zingakumele kangaka. Hayi man UtaseDubai. Andibaleki man. Oh ingxaki niyaphazamisa gqiba. Usedubai. Nibetha ngefork and knife apha fonini 2 lantu itable for 2. Intoni fonini uzathi uzibulale wena uxolela uzivalele lapha ngenxa yomuntu ongekho udunxokisela. Malaphi namhlobo malaphi lapha kodwa uhlela apha ekhawusini. Hayi mhloba. Wena ingxaki niyaphazamisa mani. Ukhona uphela. Ngoku ndikhomba ndifuna uba ndedwa nomuntu wami. Ndifuna uba ndedwa sonwabe ndikhomba ndixoxe ngelentuka. Ndikhomba ndixoxe ngelentuka. Ukhona. Uthina wo. Ukhona bebuqala andifuna ukuphazamisa yabo. Nangoku besancokola nje. Ngokuthi uxoxe ngeDubai ngathi ulapha endlini. Bendisenza ningazi kwangoku. Bengazoza lo baba Ufuna uthini. ukuyisesanhloko kwakho ebengekho ngazo. Uyacinga mfondini ugqibela ngela xesha sohlula unyaka. Yesithongo. Uthini mhloba uthi ukhona nyani? Ukhona for nguye lulele ya. Hey, ngoku fonini uxoxe ngaka Ngethela phezulu man. Lawathi uxoxe ngeDubai uthi indawo ezikude kangaka. Ngesikhathi manikazi aba ne-chance nomuntu wakhe xa ekhona. Bengazoza nami. Khona ke impehle ke akangixele inyani ke ehlo. Ngondibandi ugqibile ke ngoku uve ngobani bandi khona apha endlini. Hayi wena mhloba ingxaki ulibele kutsho kulaa ntwana yakho ndidibena abantwana yakho ngoku iphuma apha isiye esikolweni. Hayi ukhona ula. Ixele loo nto qha. Ngixelele loo nto yala ntwana. Hey, laa ntwana leya. Ayifuna induku Kodwa ayithethe kumntu ite wedwa. ayifuna induku laa ntwana. Hayi wena ihlo bengafuna uphazanyiswa nami. Kanti uma ke ngokuyaza. Angibulise msinya. Hayi bo mbehle. Ey wena uyazumboza usazawudibana kwimfena. Mhloba intoni foni le libuhlunga. Intoni kantoni nani ungena phi Umuntu lona foni ngumuntu kupheli lo. Ndongena ukwandlula mani wena babethe Ngibona ukuthi ukhona kaloku Uyabona? ngubani. Akho nzima uthanda umuntu. Hey, man. Hayi lo mzitha lo iPhone hayi le nto senza yona khona. bethi manje uqele. Hayi andihleki kangaka. Imanje uqelele baba. Call phone yom. Ngizenda ukunceda. Bawo, behle. Awulazi uthando sana. Ndizama le migudu nje luthando sana. Hayi mhlobo wami kodwa lakho uthanda uzawugqibela ngozibulala ngale into. Hayi nganami yeke ufuna omnye umuntu. Akayicholi ifoni mfiti. Ingena straight ku voicemail. Kunini 200 nto ye miss call phakuye ngoku. Asamse Frank ngikubasele kahle. Hayi umkile foni nomkile ivume ke leyo. Yebo lo fangatheli lesefipi emakhumsha ngasenzela ilahi iminkunzi noma uthandila khalesa miskingi manje ithi jump wena uthi how high jump Esicishe. Uthethe manje utheni ungayi esikolweni? Tawela mina ndiyakubuza mina xa ungayanga esikolweni. Hayi manje usingcela ngalona kutheni ungayi esikolweni? Ndikathi utatakho lo ugowayo. Zaba Trish, ngithi zapha. Bisi Kondini. Bandokubonisa ifoni yami i-miss calls zakhe 242 miss calls. Ziphuma kudlangi. Andiyani uba kusabhalwe my love napha kuye efonini. Ku WhatsApp ya bluetick. 200 nganami. Hayi buhlungu. Hayi fonini miyeke Brian. Nali icebeni kudala ke phofu nakucebisa ngelo hlobo. Hayi ndumyekile ngokumbele. Uthi Umyeko oku.
Ya. Jonga khawulapha ungumama umba khawulapha mbese Uyathetha ke mhlobo. anongena ndimtshisa ngeempahla zakhe Good. ezinye sendizithi ubani ngofloma oh oh ndibona kakuhle fandizo yo umntu wam Hi, baby. oh isithando sam Hi. yo Hi. olrayithi babe Ndiyaphila wena. ndiyaphila Yebo yodikabaka kunindikhumbula. kuni ndikhumbula wena hawu baby hayi kuwe Mama Beth. hayi ndiwabusanga lo rhamaki usaphelele le mpuntu zikhona yoguye hayi yo baby yo fangisa wam Umpahla okohlanga mpahla ah. ndihle nayo nobhambasa besehamba kodwa Oh. ya besehamba yena Yo, baby, I can't wait ukubalisela. Yo. A lot has happened in this place. izanazo zonke ndwa Baby, izanazo zonke sithando can you believe ba? Gogo bendingekho ne? Yeah. Andigowanga mntwana because Whoa. bendikhumbula. And yoku kwamoshakala le phone. Okay. Phone yami imoshakele. Noba kudala umfonela. kunini imosakele eyakho Baby, imoshakele phone yami iyowa emanzini mntwana. wo Iwe emanzini andithandele usathana nento zakho besehamba wena bezahamba kwanguwe udala nami sithi ba makaniphi ixesha ke ndiyazi Hayi dlangisa nguwe ngokulo. Yo, hayi nontombi, ukuthulela umnqwazi abona ipholo hamba kulo. Hayi alivuma mntana umuntu. Yini Thixo? Hayi le ndoda. Bancamile mngani wami. awuthule wena uyazithanda gqito zabantu uyawujola kudala Uyawujola kudala lo uhamba esithi bana njani amaxhwele uzamuthi ayona gqirha nguye lo uthakathayo. Ayinangqondo katuwa nje soya bheka ubusatsho kunendaba ezimanzi yo akani wethu ufindaba ezimanzi ya Oh baby. Yazi yakufanele le caps. iyandifanele ndiphiwa kanoki So uyabona ngoku bendimkile. yes Uyabona? Ndafumaniseka ba ndi 2 months pregnant. So and bendivuya baby ndiyavuya in fact not that bendivuya. Hayi bo. Ndisavuya mntwana ba uyabona ndi pregnant umntana wakho mntwana like hey inhlalifa yam yes. oh madoda Yes. Yes. inhlalifa Ndinendlalifa yakho. Pregnant 2 months. 2 months 2 pregnant months, babe. 2 months 2 months, mntwana. kodwa baby andithi wena awucooperate qha ndifuna uveza nje le indawo encinci uyakhumbula mosiba baby ndagqibela ngesithonga ngokwasasoluhlukanisa unyaka utsibiziko ngoku okay ke isithonga ne January February March, April sikumengo baby May. 2 months break Hayi mntwana, uyabona ke laa nto ndandisithi kuwe isikolo si-very important. eh Ndimithi baby yi-AI mntwana. Oh! Pregnant umntanakho qha ke ngelaa xesha thina sasigqibelisana Eh. kuba i-AI iyi-technology Yes. athathe ixesha ke ukudevelopha i-pregnancy kodwa sona Hey. imbewu yakho okihleli Ah. izibumba hence ke ku-2 months iqale ubala last month. okay hey yathi besendothukile ngoba hayi uyabona wena le technology ikhoyo ngoku AI. AI hayi zenza kahle Artificial intelligence. zenza kahle awuvuyi wena khamaki Hayi suka ndiva ntoni. Into endinoyivuyela kule nto ithethwayo. Sekwafa ilanto ii-computers mithisa umntu wena. After inyanga ezingaka lo mntana engekho abafonini uzawuvuma esisusu basesakho wena. yo ivaphala tubethe Akaze usisitenge gqithi wena kwethithi mamela bendumphupile ngo-April bendiphuphe sileli soyi-2 awuzazi i-AI zifundile lokhu zifuna ukodlula wena ikhompyutha hayi baby loo nto kwanele ngoku bendithe kuwe khawuziqhwelele apha Hayi andikuhleki. isithando sam so Hey. pregnant ke baby yabona i-excitement yam shem inibambile.
mhlawumbe kunethi kanti umntana yikwakho ngathi ngibani igama lakhe. Uzathiwa ndim? Muthi ndimthiye ngoku. Hayi hlobo ami imanjalo ibamba apho. Bangoba nithiya namagama kubuvuvu. Netuwa andiyityi iyandidlulisela loo nto leyo. Thiyanani nodwa ndingekho apho. Watshobe ndilapho yho ndakuvuma mntana nomntu khawuthi. Mona. Hayi baby yeke la tu inomona great la tu. Usathi bangumntana oyindodana. Igama lakhe bangubani? Asingowami. Kaloku ngowakho but ndibuzigama. Ngowami yena. Ndibuzigama kaloku. Igama lakhe asingowami. Igama lakhe bayindodana. Ukuba yintombi. Oyintombi into. Igama kaloku lomntana oyintombi. Oh, ngunovel lo. Andibuzi ngancwadi apha, ngibuzi nganoveli encwadi, ndibuza igama lomntana. Sithatha igama lomntana. Oh baby ndithe ndaswankathela. Unoveli. Xa liphelele isithando sami, ngunoveli lantoni kobu bunzima bungaka. Beba siphangile. Umntana uzabhala njani lo gama? Hayi, noba ngi-14 words bayo 15. Novele lantoni kobu bunzima bungaka. Novel. Into beba ndikuthanda uqumbe hlobo. Hayi umuntu wami I almost forgot. Ngabe ndikuphathele i-gift. Ndikuphathele ndiyakwazi uyayithanda wena. Kanti ndomuntu wami. Kodwa lemkile. Bendikhomba ngokungekho ndaba ndiyifake embawini. Taka novel. Hayi patient. Hayi for the Patient. Baby. Tena usonze bayintombi. Tena usithi taka novel. Ungathi taka ayisingowami. Ndiyathandela inkanovel. Kanovel. Oh, ngasibe intombi ko. Ndikuphathele sithanda sami. Hayi. Baby. Yakwazi? Baby. Khethile mimi. Oh, umuntu wami. Yakwazi? Shayela. Yakuhlala mntu uyabona. Shayela. Oh, umuntu wami. Jonga. Nansi lokho umuntu wami bendikuxela ngayo. Bendiphuphile ndinxibile lokho. Mama, baby. ayinamsebenzi umuntu wami bayimalini ngidile baby because namhlanje ne kuba uyazi masiba ndi-pregnant. Yes, pregnant. Angikwazi. That's why ba sathi ke siqinisene fokotho namhlanje. Kaloku baby andizokwazi ulala apha namhlanje. Hayibo. Kaloku kufuneka into yolala kwamakazi because kaloku umntana wantoni ngoku? Kaloku umntana isisu sami sisesitsha. Ngoku ke kufuneka into yolala kwamakazi kwenzela uba ndimane ngiqiniswa phaya endlini bangicaphule noncaphule. Hayi wena khuleka wena zonke ezo nto ndazikwazi ezo nto zokuqinisa. Nabandifonele uJeff umngane wami uliqwele uzandixelela kathi bathatha ntoni uthini ndibathi umhlabela uthatha iplate. Hayi kaloku kufuneka yenziwe ekhaya ngabantu basekhaya. Ngokuba bengithethele exhantini bebethe bafuna ungithethele exhantini ngo-3 ekuseni siyenze nomcombothi suke wenzeyo lapha ekhaya ke ngoku namhlanje. Okay. Kaloku ngizawunxiba yona lena namhlanje. Nawunxiba le yo usiyako kweniseza kwenziwa nemicombothi ngothi lelo kwinje. Kufuneka benhle for abantu abaphantsi like izinyanya zami ndizikimele umuntu wami wena uncedile. Teba ke ngibe ukuba ndikukhumbula kangaka akhona lo lento uqinise nje fokotho nje kayi-1 uye ngamakazi ke ngo. Kaloku bekufuneka ndizile mntu wami kaloku sasebenzisa amayeza baby siyexhantini so angikwazi ukwenza izinto zasebusuku ndizokuthetha nezinyanya yabo mntu wami. Hayi izinyanya zakwenu hayi ituwa ezinyanya ezi uzawuzilela umntana oselenkeni kayi-1 cha awuzolala. Jonga umakazi uzada fowuni ke sana ndingekafiki funeke bathi beqala efika amagqirha phayana afike ndiphayana baby okwangoku mandikhabe ndibaleka ndisiye ekhaya umntu wami ndibona ndakuthanda ya ndakuthanda mntu wami. Love you too. Akho ngathi benyanisile umbehla apha khona ukushaya amanzi apha.